ano ang salog hararon. Ang pagmundo o pagugma, pagkamuot o pagsalba, karong salog nagdadanay, iyo man ang dalagan kan buhay. Sa pagrumdom sa salog, maralaad ang mga aninipot. Takon kita makalingaw, mayo man na padumanan. Kita ang mga aninipot, Nagkikilyab sa tahaw kan salog, kita ang mga aninipot, masalbar sa satuyang salog. Sa tong memorya, dakol na mga istorya sa pagrumdom sa salog, maralad ang mga aninipot. Kita ang mga aninipot, nagkikilya sa tahaw kan salog. Kita ang mga aninipot, masalbar sa satuyang salog. Kita ang mga aninipot, nagkikilya sa tahaw kan salog. Kita ang mga aninipot, masalbar sa satuyang salog. kita ang mga aninipot, nagkikilyab sa tao kan salog. Kita ang mga aninipot, masalbar sa satuyang salog.